Estoy con Panchito, actualmente en el grupo Los Caminantes. Tengo una pregunta bien importante, Pancho. A ver, Pancho, sonido original, edición o sale. la verdad, yo me voy por el sonido original. Es No todo. hay como el sonido original. Es todo. Puede haber una aproximación asombrosa de un sample, Yeah. pero lo comparas con el original a un ladito y se va a notar la diferencia. Y un ejemplo bien fácil, Ajá. bien fácil. Panchito, ¿has usado el D50? Bueno, tú sabes que es un sonido FM, es un sonido Es de vectores. LA le llaman, pero ese sonido formulaba dos sonidos para hacer un sonido. Sí. A lo mejor Y también cada parte se dividía en otras dos, son 4 partes. ¿Verdad que sí? Sí. Ese sonido no lo vamos a volver a oír en ningún lado. No. Yo lo tengo en un módulo y se escucha El D5. bastante real, pero falta El D5. el D5, Sí. el 05. Sí, ya lo he escuchado. Se aproxima, pero no es. Se aproxima, pero todavía nos falta algo. Y el sample, para que llegue al nivel donde estaba el D50, necesita muchísimas capas, muchísimas páginas. Yeah. Es la manufactura. Es No me el- puede dejar el hasta modelo. Yeah. Deme esa mano que estamos en Claro. el mismo canal. Sí, claro que sí. Panchito Saludos para es un todos. tecladista de Pegacera. Mi respeto. Mi respeto para Panchito Martínez. Vean quién está aquí. Los mejores tecladistas de la Gran música tecladista Pepe de Panamá. ¿Y dónde Todo un Panchito. honor estar aquí. es que el sonido original queda intacto? Debe ser. Y Pancho del grupo Sax, del Pega Pega. ¿Y quién más? Etcétera, etcétera.